Эн аргыһаан да бэйэн. Хомойуох иһин иһэбин. Пахай. Быыппаҕы усунан маҕаһыыҥҥа атыыланары атыыласпат ордук. Өссө төлөөбөт киһи элбэх бэ тохтоо. Мин биишпин үпсүө, мин туох да үлэм суох диэн баран буор босхо эмтэнэр дьоннор бааллар. Олох иириэхпэр дуу диэх курдук сайталаан барылаоччу бабылаалабыт. Куораппытыгар онон-манан эмиэ барыта радио туруорабыт уонна күлүү-үстүү час буола-буола алгыы сытабыт. Тугу эрэ туойуохпун, кэпсиэхпин баҕаран кэлэбин. Бэҕэһээ биир дьээдьэ ытыырдар, санаа бырааһы көрдүм дии-дии ытыыр. Аа, оннук дьолломмут үһү. Ол ону бараммын мэрияҕа отчуоттуур мунньаҕар хайхыыбын диэммин үөһэттэн критикалана сылдьабын. Эн тоҕо ити мэрия хайхаатын диэннэхтэр. Эн да долгуйар эбиккин дии. Да? Ону долгуйан киэ бериллэн берем бие. Чувствуете да? Чувствую, конечно. Дорооболорун, мин аатым Нури Худайбергиев. Биһиги бүгүн ыалдьыттыы кэллибит. Интернет ситимигэр бэйэтин үлэтин, олоххо тугу көрсүбүтүн, дьон олоҕун хайдах уруһуйбутун, олоххо көрүүлэрин суруйар Санаа быраас диэн атынан биллэр Татьяна Михайловна Назароваҕа. Татьяна Михайловна, дорообо. Дорообо. Бу бастатан туран бэйэҕин билиниттэн саҕалыаххайын. Ханнык улуустан, нэһилиэктэн төрүттээххитий, бииргэ төрөөбүттэрин, оҕо сааһын туһунан кэпсээ. Кылгастык дьэ. Аттан. Мин туох аҕам Нахара, Мэҥэ Хаҥалас Нахарата, Куприянов Михаил Васильевич диэн дьиҥнээх коммунист этэ, үйэтин тухары. Оттон ийэм буоллаҕына маньыттаахтар ырааҕынан аймахтара. Инньэ гынан аймахтарын үксүлэрин кырган кэбиһэннэр тулаайах үөскээбитэ диэххэ ийэм. Ол да буолар соҕотох буолар күн сиригэр уону биир оҕону төрөппүтэ. Онтон тоҕуспут улаатан бары үлэһит буолан бары үрдүгэр ылбыппыт почти тыыс да бары. Атта үөрэҕэ дьонтон үөрэхтээх үөрэхтээх дьон буолан тахсыбыппыт. Тоҕо сааһым Майаҕа астаҕа дии. Майаҕа нулевой класс диэн баара гынан онно үөрэнэммин кэлин тохсус онус класстарга туох комсомол секретарьын буола сылдьыбытым. Оскуолабын наһаа критикэлээммин уһулла гин сылдьыбытым. Оннукта оннук эмиэ баар этэ. Потому что оскуола оҕолорун биһитини олох раб сила оҥороннор тыаҕа маспытын кэрдэр этибит дии. Маспытын кэрдэн баран оскуола таһыгар киллэрэммит өссө эрбиибит, саһаанныыбыт, биирдии бэйэбитигэр хас эрэ кубометр былааннаахпыт. Ол ону толоро сылдьан ыалдьаллар аҕай этэ оҕолор. Ону дьэ мин быраас буолар баҕалаах киһи критикэлээн, оскуолабын критикэлээн прямо олох страницаны толору барыта факторы инаҕаламмын суруйан турардаахпын. Бүттэ ону директор ыҥыран баран ону оскуола үөрэммэккин бүттэ бар мантан диэн. Онну куоракка киирэн мында художественное училищеҕа киирэн үөрэнэ сылдьыбытым биир ый. Ону биир ый сытыр чайник уонна яблоко уруһуйдаан тахсыбытым этэ. Уонна паркаттан арахсыбакка дьэ подросток киһи үҥкүүлээн тэйэккэлииртахпына биир куораттааҕы подругам тутан ылан эн быраас буолуоххун баара этим бат художник буоллаххын аргыһыт буолаҕын диэн баран дойдубар үүрбүтэ короче баран докумеммын инкин ылбыта онон дойдубар тиийэммин бесернейдээн иннэн көрбүтүм чэ короче эрэ бөҕөнү көрбүтүм оскуолаҕа оскуолаҕа сылдьан ол статья суруйан кэбиһэммин Ол саҕана туохта тоҕус класстаах этэ да Оскуола да. Оскуола 11 класстаах этэ даже. Инньэ гынан ол онтон эмиэ дьэ оскуолабар аны киирэн баран эмиэ дьэ педсовет көрөн туох төһө үөрэнэр оҕону хайдах ылбаттарый диэн директордарын эмиэ туохтааннар агитациялааннар төттөрү оскуола албыттара тохсуска. Ананны киирэн баран эмиэ баппаппын, эмиэ критикэлээммин аны быһырыга Усталарбыт бары кырдьаах хаалбыккыт былыргылыы үөрэнэр былыргылыы үлэлиир эбиккит моднай хуоҕа эбиккит уонна бу хайдах оҕолортон хаччыны хомуйаҕыт туох алдьархайа биһи тоҕус оҕо бары оскуолаҕа үөрэнэбит алта оҕо сразу ол бириэмэҕэ оскуолаҕа үөрэнэр алта оҕо алта оҕо хаччыны төлүүр кыахпыт суох онон эмиэ хаччыны бэйэбит оҕолор оҥоруохтаахпыт диэн. Эмиэ тыл киллэрэммин аны ол комсомол секретарь буолан хаалбытым. Инньэ гынан дьэ оскуолабар үлэ бөҕөнү оҥорон туох баҕын тэрийбитим, короче, хас кылаас аайы туох тэрийбитим агит бригадалар ырыаһыт үҥкүүһүт оҕолор миэхэ хаҥалас кэлбэхтэр кыталыктар гыннарытта дьэ олорун күүлэтэн ыллатан хас дэриэбинэ аайы концерт көрдөрөн хаччы бөҕөнү өлөрөн аха осколоктор грузовой массыына ылбыппыт. Да? Да, онну онну үчүгдүк үлэлээн турабын. Онон директорым миигин олох көрө-көрө таҥара курдук көрөр буолбута уонна Орленокка ыытан наҕараадалаппыта. Директорым оннук кэлин дьэ өйдөөбүтэ. Активнай киһини бу эрэйдээбиппин дьэ. Аны уола көрөрө була миин көрдөөн эмиэ кини уола баар. Кини уолуттан мин иэстэспитим. Комсомольский ыртааһы дьаммыннаар кинини оскуоланы уһуйтарабын. Сууйаҕын и все. Аҕан инньэ диэбитэ бэрээдэгэ көрөҕүт, сууйаҕыт, тарыгыт. Ону ол лавригы ыыраммын наар оскуола уһуйтарар этим. Бырастыы гыннын аны билигин. Ай Политикатын ошубат гыннар Лаврик мин тылбын наһаа истэн комсомолга иһин киирбитэ. Ото комсомолга ылыам хоҕо мин тылбын билсиэ таххара диэн. Эмиэ шантажтаан олох солдатым курдук учебата кыдьыбыта. Но эмиэ үрдүгэр аҕайын ылбыта. Вот онон оскуолатааҕы олоҕум эрэйдээх, буруйдаах уонна наар ыалдьан таххар этим. Нина наар балыһаа киирэбин, уохпун тоһотобун, иҥинэбин физкультура виде да дьыбатаам. Физкультура учула көрө-көрө олох эн хрустальный ребенок олох моххун тоһута сылдьаан олох физкультура кэлимэ диэн бары физкультураттан мииттэ аккаастаммыттара. Оннук элбэхтик уҥуохпун тоһуппутум. Оҕоннум даҕаны тосто сылдьабын. Бу билигин да оннук этим, сааһыран да баран. Онон Фальшин диэн улахан доктор бар, билигин эпэрээссийэлиирин киһи. Ол киһи этэр, эн арыгыһыт быһыылааххын, наар биһиэхэ травматологияҕа январь уонна февральга киирэр эбиккин диэн олох компьютерынан көрөн олороллор эбит да хаһан киирэн тостон киирэбин көрөн олороллор эбит көрөн олорор эбит баар буолла диэн наар сиспин тоһутабын иһин гына онон эмиэ ити ырбыдыбаа куһаҕан спиһэккэ сылдьабын Айыы, ол гына бары быраастарга наһаа махталлаахпын. Короче, кинилэр баар буоланнар сэрии кэмиттэн төрөөбүт оҕо биир да күн үүт испэтэхпин. Ийэ үүтүн. Инньэ гынан иммунитет, иммунитет диэн суох. Туох ыарыы барыта мин үрдүбүнэн аһар. Инньэ гынан ол балыыһа диэни наар балыыһаҕа сытаммын, били балыыһаларга сиэстэрэлэргэ градусниктар хатан баата оҥорон гынан тампон оҥорон көмөлөһөн быраас буоларга уже оскуола инниттэн уже алта да ааспыттан баҕа санаалаах этим. Биир төрөппүттэргэ эн хаан хаттара булаанда? Отон үһүстэребин, тоҕус тыыннаах оҕолортон үһүстэребин. Мин анныбынан алта оҕо, иннигинэн алта оҕолору хамаандалаан эмиэ барыларын эмиэ үөрэхтэрэ үчүгэй оҥорбутум. Прямо ведомость оҥоробун онно хас сынан ылбыттарын барытын хуруйан иһэбин үстээннэх буолахтара диэн мөҕүө этии үс сыынан олох ылбаттарар кыһаллаһатыыр этим. Онон бары үөрэхтэммиттэр. Кыра эрдэхтэн оннук дьоҥҥо үлэ көмөлөһө, кыраларга көмөлөһө, онон ити быраас да буолан бараммын билигин таах дьоппун да бу таҥара айыы таҥара дьиэтигэр да көмөлөһөбүн, илии сылааһыгар СВО оҕолоругар да көмөлөһөбүн. Короче, наар көмөлөһөр идэлээх сылдьабын. Салгыы ыйытар буоллаххына, итэн туһунан кэпсээрэ. Оскуола кэннэ бу ханна үөрүмүккүнүй? Ханна үөрүнэхпин манна соҕуруу барар кыах суох этэ кыайым диэн соҕуруу үөрэммиттэр инигинэн дьоннорум бу Дьокуускайга үөрэнэҕин бүттэ диэннэр Дьокуускайга киирбитим. Дьокуускай медфакультетка киирэммин туох 60 хас сыллаах киирдим этэ 67 сыллаах киирбитим. Онно 74 сылга бүтэрэн баран онтон лабырастыы дьабын. 74 сылта. Ол аата уже хас сыл буолла? Сыл даҕаны. Биэһэнтэн тахха сыл уже бырастыы дьабын. Но, но. Ата бу үлэҕин ханнык балыыһаттан саҕалаабыккыный? Бастаан дьэ, бастаан Киров уулуссаҕа эргэ баай этээстээх Первая поликлиника диэн баар этэ. Ол поликлиникаҕа үлэҕэ киирбитим бастаан. Онтон дьэ биир кабинекка үс быраас үлэлиир этибит. Онтон Кирова уулуссаҕа көспүппүтүгэр биир кабинекка икки быраас үлэлиир буолбутугар дьол этэ. Тохтон билин кыйында бэйэн идэҕинэн тухкуну терапевпын. Олох хара манныгыттан терапевт этим. Терапияҕа ол первый поликлиникаҕа киирэммин терапевтаабытым 9 сыл устатыгар. Ол сылдьан эмиэ актыыбынаспын көрдөрөммүн эмиэ народный контроль председателя буолан албытым. Правая рука главного врача. Ону билигин дьоннор көрдөхтөрүнэ главный быраастаар ыйытта куттанар этибит дииллэр, потому что үлэлэрин көрө сылдьабын, ханна туох сыыһалаахтарын хэтта. Ону булан хастахпын олох иэдээн конференция ону этэн кэбиһэн ол миигиттэн наһаа куттаналлар этэ. Гром и гроза дииллэр этэ. 9 сыл оннук гром и гроза буолбутун кэнниттэн наһаа актыыбынай эбиккин диэн эраны Горздравка граһатаабыттара. Горздравка Стручкова диэн улахан хотуннаах этибит. Горздрав диэн бу куорат балыыһаларын бартын халайар. Ол хотун оҕоро хатаабыттара. Онно эмиэ буолбаккабын главный бырааһынан связьтарга барбытым. Связист диэн үчүгэй профилакторий баар этэ. Ону ол, ол связиспытыгар эмиэ 9 сыл үлэлээбиппэр туох буолбута. Перестройка. Дьэ профилакторийдары, санаторийдары барыта сабыы барбыта. Түрдүн, түрдүнтэн тахха санаторий саппыттара. Ити перестройка кэмигэр. Вот так. Инньэ үлэтэ суох хаалбытым. Үлэтэ суох хаалан баран тугун булуой? Оттон туора хайатаан дьэ салҕатан нодумуун дьон Ох, дьэ быраас олох байбат эбит диэн понятие кэлбитим. Билин кэбээйилэр ити ыһыахтарын көрдүм дии телевизорынан. Ол көрөммүн кэбээйилэр наһаа баайдарын билэбин. Биһи ол биримэҕэ биир эрэ телевизордаахпыт да. Онтон Кэбээйи ыалларыгар хас биирдии хосторугар телевизор, хас биирдии хосторугар музыкальный центр, массыыналара да раһынай мотоцикллара, бураннара, нивалара, грузовой массыыналара хас ыал аайы почти бар. Кэбээйилэргэ, солонон дьарыктанар дьоннорго. Ол бириэмэҕэ биһиги олох быстар дьадьыгыбыт. Быстар дьадьыгыбыт Сибиир диэн куһаҕан биир биир туохтаахпыт, биир телевизордаахпыт, рекорд диэн. Короче, оннук дьадьыгыбын өйдөөн бараммын кытайдарын ыраммын кытайдарын ыраммын даже олордо сылдьыбытым квартирабар арендаҕа. Ону наһаа олох кырдьык дьайыҥа бүккит диэн ол кытайдар да миэхэ сылай маннык пластина көмүс биэрбиттэрэ. Байаата диэн. Наһаа да дьадьыҥытык олорор эбиккит диэн. Маны бу көмүс эйиэхэ олох баайы аҕаллын бааҥҥа туттардын даҕаны любой кредит ылаҕын диэн темаҕа. Ол кытайдарбын төлөпүөннэр үтэрэн кэбиһэммин Пекиҥҥэ улахан учуонайдар дар. Ити гааһы үөрэппиттэр биһи гааспытын. Уонна гааспытын почти босхо кэриэтэ ылаллар дии диэ билигин айдаараллар дии. Это ол киллэр үлэлээннэр онно мин көмөлөспүт курдукпун. Киллэри биир ый быһа бүөбэйдээн сууйан тараан диэх курдук олордубутум. Ол ол манньатыыр ол көмүс биэрбиттэрэ дэр. Ну. Матхайтан көмүскэ. Бааны туттардын. А то ол көмүһүм аны сүтэ хаалбыта диэххэ наада. Дьоннор дор, ото итини кэпсээн истээн дии. Квартирабытын адьатаннар бүтүнүтүн буоралбыттара. Оннук. Уоруйах дьоннор наһаа элбэхтэр. Мин восточная медицина үөрэппитим. Инньэ гынан бу киһини пульсунан уоруйаххын дуу, уоруйах уоххун дуу, удьа тугунан дьарыктанаргын мин бартын билэбин. Да. Онон уоруйах киһи сахаларга да элбээбит. Это туох профессиялаахтарын иһин барытын билэр маннык восточная медицина диэн адьаххайдаах пульсунан, рефлексинэн, точкаларынан, рефлексинэн бартын, бартын билэҕин. Инньэ гынан туохха Южная Кореяҕа бараммын Сеулга долларга үлэлиир этим. Долларга. Инньэ гынан кырдьык балаһыанньабын тупсарбытым. Так, боростуой маннык бюджетный быраастааҕар маннык ыдьарга киһи сайдар эбит. Сайдаммын бастаан Михаил Ефимович критикэлээ да критикэлээ буолар этим. Кини оттон биһигини саптаҕа дии туохпутун санаторийдарбытын иннэрбитин аһа череппитин ууратан кэбиһэн оннук саптаран кэбиһэр үлэтэ хаалабын. Ол кэнниттэн дьэ араас үөрэххэ барытар үөрэнэбин. Арааһынай швейнайга да үөрэнэбин, ол восточнай медицина үөрэнэбин, игин арааһынай туох үөрэнэбин гирудотерапияҕа, лазеротерапия. Короче, атын быраастардар наһаа элбэх профессияны баһылаабытым. Баһылаабытым, потому что эн атыттартан олох туох атыннаах булахтаах булан дии. Инньэ гынан манна элбэх киһини соһутабын. Холобура, хаһан өлүөхтээхтэрин кытта туох ыарыттан өлүөхтээхтэрин кытта билэбин аһаа. Инньэ гынан эн оннук ыарыылаах эбиккин, маннык ыарыылаах эбиккин улаханнык туох рентгенэ, туох да аналиһа суох. Ол иһин миэхэ өлүөхпэр дылы хаһан даҕаны хачыта суох хаалыам суоҕа. Аһа суох хаалбаппын. Кэлэ тураллар олох. Ыалларын да билээрилэр кэлэллэр, хаан өлөллөрүн билээрилэр да кэлэллэр, эмтэнээри да кэлэллэр. Так что кыдьык востребованный на сегодняшний день наһаа востребованный быраспын. Ону ол бу биһирэммэр билбитим бу кинигэ суруйдаам дии. Ол кинигэ суруйбуппар ол 205 киһи кэлэн олох баппатахтара смарт библиотекаҕа. Ол баппаккалар биэстии кинигэни атыылаһаннар олох 800 кинигэ итии бирэски курдук атыыламмыта. Онон маппыт киһи билигин да элбэх. Өссө да хоруй да хоруй диэннээхтэр. Ону суруйабын туһуохтуча. Олох бириэмэ суох курдук. Ну. Халыҥ баайбыт Халан халан оттон ти журналисткам дааны наһаа туох этэ требовательный верстальщик диэн алдьархайдааччы кыыс баар эбит. Ол кыыс буолан олох бэйэтэ маннык бу кэпсээҥҥэ маннык хаацкыннаата маннык хапсаҥ. Информация. Ото бастаан бэйэм туспунан бэйэм семьям туһунан дьоннорум тустарынан онтон ыарыһахтарым тустарынан. Ыарыһахтарбын ааттарын конечно ааттаабаппын. Барыта атын аатынан иһин суруйан хайдах ыарыыттан эмтэммиттэрин, хайдах эмтэниэхтээхтэрин, ханнык быраастар үчүгэйдэрин, туох ыарыыта харыстаныахха сөбүн итиннэ элбэх информация баар. Холобура биир киһи кэлэн махтаммыта туох диэн. Эн биир кэпсээҥҥин аахтым, онно внебюджетное диагностическое отделение диэн номерын суруйбуккун, Оксана Панкратовна диэн сэбиэдиссэй аатын суруйбуккун, онно звони гынным диир сүрэхпин, сүрэхпин көрдөрүөхпүн баҕарабын диэн диир. Сразу ылбыттара диир, ылаат да сразу эппирээссийэлээн олох олохпун быыһаатылар диэн кэпсээбитэ. Ол, ол иһин бу кинигэ билигин даҕаны информацията барыта туох дьиҥнээх телефоннарын барыта дьиҥнээхтэр. Онон эн быыһаатын бу кинигэҕинэн диэн кэлэн махтанан турар биир киһи. Наһаа үчүгэй. Уонна ревматолог иһин диэн наһаа туох дефицит туохтар олор телефоннар иһиннэр барыта баар. Барыта баар. Сөп. Ону тугу ыйытаҕын дьэ? Бу боппуруоһум маннык бэйэм тус дьиэ кэргэнин, оҕолорун туһунан билиэн Оттон хаһан кэргэн барбыппын дии 69 сыллаахха. 69 сыллаахха убайым Максим диэн убайдаатым. Национальнай көрүҥнэргэ чемпионныгын сылдьыбыт. Аҕыс сыл мииттэн аҕа. Ол убайым буоллаҕына ол миигин тула эргичийэ сылдьар кавалердарбын барытын үөрэппит. Ол үөрэтэн баран барыларын сирэр уонна бэйэтин табаарыһын, доҕорун көрдөрөр. Бу кини эрэ надежный киһи диэн. Кини эрэ эйигин оҕо диэн көрүөҕэ, кыраһыабай диэн көрүөҕэ, атыттар бары бэйэн саастыылаахтарын оннуктар манныктар поэттар иһиннэр олох туохха наада оһохтор диэх курдук критикэлээн ол бэйэбиттэн алта сыл аҕа киһи кэргэн барбытым. Хас сыл олордубут? 60 сыл олордубут. Кинилиин. Ол олорон Икки оҕону төрөттүбүт, икки кыргыттар. Иккиэн кэргэннээхтэр, оҕолордоохтор. Короче, биир кыыһым түөрт үрдүк үөрэхтээх. Индира диэн кыыһым. Биир кыыһым экономист, үчүгэй идэлээх. Инньэ гынан оҕолорум чаастарыгар олохтуум да ыалдьыбат. Наһаа үчүгэйдик олороллор диэххэ сөп. Хос-хос сиэннэрдээхпин. Сиэннэрэ буолбатах, хос сиэннэрдээхпин. Онно сиэммэр Танюша диэн баар, хос сиэммэр эмиэ Танюша диэн баар. Онон мин олоҕум, ол мин олоҕум үс төгүл барар. Үс төгүл барар. Наһаа үчүгэй да Танюша да Танюша диэннэр. Онон оҕолорум оҕолорбор олаата холобур курдук буола сылдьабын. Хорошо. А вот бу бэйэн терапевт идэлээх киһи дии. Арыгыны эмтээһинэ курдук устук үлэни хас сылаахтан үллигини. Оны тоҕо бу туох ханааттан ылыммыккыный бу? Ол олох нарколог идэни вообще быраастар хайдары үрдүктүк көрөлөр этэ терапевтэр этэ. Үрдүктүк көрө аллара көрөрдүбүт. Наркологтар эрдээхтэр диэх курдук саныыр этибит. Ол гынан баран биһиэхэ сахаларга саамай улахан, саамай ыарахан проблемабыт арыгылааһын эбит. Ону көрө сылдьан төрүттэ-төрүттэнэн ол Михаил Ефимович саҕана төрүттэ-төрүттэнэн арыгылыыллар этэ дар. Олох дьааһылынан арыгыны иһэн бараннар бары тиэрэ-маары охтооһун буолунай этэ улаҕана. Дьону дьиибэргии көрөммүн олох арыгыны умнубааһы көрбүтүм. Это абааһы көрөммүн ыраастааһыны вообще терапия быһыытынан ыраастанынан дьарыктанар этим. Тойтахына ити бончалыы, хүрбэччилии эми быраастараныыларын олохо билээбэккэ Иван Павлович Неувакин диэн профессор, академик киһи үөрэҕин үөрэппитим. Кини киһини эмэ суох айылҕа көмөтүнэн эмтиэххэ сөп диэн туохтаах идеялаах этэ. Ол Неубакин. Ол кини тугунан дьэ ол ыраастааһынынан дьарыктаммытым бастаан. Онтукам ол ыраастааһыҥҥа өйдөөн көрбүтүм үксүлэрэ арыгыттан ыраастаналлар эбит. Арыгылаан бараннар дьэ сүрэхтэрэ давлениелара таххан дьэ ыалдьан кэлээхтииллэр эбит этэ. Дьэ онтон эмиэ перепрофилирование диэни барабын токсиколог, нарколог диэҥҥэ сааһыран уже пенсия баран баран этэ. Кырдьык олус туһалаах үлэ эбит, потому что хааннарын ыраастаабатаххына, быардарын ыраастаабатаххына пахай олох хаама сылдьан өлөөхтүүллэр. Онон булааны ону өйдүүр киһи билигин элбээтэ. Ол иһин наркология билигин саамай механабар хайдыахтаах. Тойтахына наһаа элбэх киһи өлөр бу арыгылааһынтан. Арыгылааһынтан инсульт, инфаркт диэн ити барыта онтон буола турар. Даже онкология онтон буола турар. Ол иһин арыгылааһын олох оһордахтарыттан утары үлэни ыытыллыахтаах профилактиканы. Ол иһин кабинетым аата профилактика диэн. Ну. Так что арыгылааһынтан икки быраатым өлбүтэ. Но родной бырааттарым дэриэбинэҕэ олох арыгылааһыны үчүгдүк эмтээбэттэр эмтэри да суох, балыыһаҕа миэстэлэрэ да суох. Аха, ол иһин оннук таах маннык сылдьан эрэлэ хаалбыттар. Эдэр, эдэр дьоннор. Атарабыс буоланнар. Онтон манна буоллаҕына ол ити дьиэлэринэн сылдьан эмтээһини мин эмиэ саҕалаабытым куоракка. Лицензия ылан баран тыы олох дьиэлэринэн эмтээһин эмиэ наһаа наадалаах эбит. Кыайан кэлэр да кыахтара суох. Хотулуу-хотулуу олох хаампаттар да ыстаах сыталлар. Уунан хотулуу-хотулуу сыталлар эбит. Хаанынан даже хотулуулар. Инньэ гынан билигин элбэх дьоннор холобур ыланнар оннук үлэлээн эрэллэр дьиэлэринэн үлэлииллэр. Бу эмиэ бу вызов кэллэҕинэ эйиэхэ Вызов кэллэ даҕаны түүннэри барар даже. Потому что түүн түүнүн өлөллөр основном. Ол иһин атырыбыс буолбут дьоннор түүнүн өлөллөр үксүлэрэ. Ол иһин олох түүн да диэбэккэ бэйэм туоххун көрүммэккэҕин ойон тураҕын даҕаны бараргар этиэҕин. Быһыы бараҕын. Маннык хорхолорун быыһаабаккын кыайан. Түмүктэн ноордоро хайдаан буолар уже. Ноорунан хайдан өлөр киһи билигин туох да буол элбэх. Олох эдэр оҕолор ноордоро хайдар. Да, балталаах уол уол өлөн хаалан дьонноро өргөллүмиэн кыраабыттара. Открыто кырыллар. Телепүөнүнэн, маннык саҥаран, аха ол ону хайдах эрэ харыстаныахпын наада буолла дии. Ол иһин дьэ дьиэбэр маннык ол туох хомултан оҥорон, итэҕэс кырыылаах хомултан оҥорон, маннык дүрүннэнэн бу бүтэй бэрдигэстээх биир киһитэ маастар оҥорбута бу дүрүнү. Эн олох харысхаллаах буолуохтааххын диэн. Уонна манан харыстан аһарык диэн маннык дүрүн оҥорон биэрбитэ. Онтон биир маастар буолан маннык арааһынай маннык эмиэ куһаҕаны үүрэргэ тутун диэн эмиэ маннык оҥорон биэрбитэ. Короче, дьоннор бэйэлэрэ били абыраммыт дьоннор миэхэ харысхал оҥорон биэрэ сатаахтыыллар. Хатта бэйэлэринэ. Харысхала оһоон буолар өлбүтүм ырааппыт. Онон билигин иһин 80 сааспар дылы тиийэн эрэбин. Үлэлиирбин өссө да тохтотуом суоҕа, 85-пэр дылы үлэлээбит киһи. Человек труда буолан баран биирдэ өлүөхпүн баҕарабын. Тугуй да үс час, түөрт чаастан туран үлэлиибин. Онно өлбөтөхпүнэ ити кэпсээн хоруйабын үөрүүттэн. Да, эн да тускуна хоруйуохпун сөп. Но туом киирдэҕинэ, иэйиим киирдэҕинэ икки чаас иһэр уже кэпсээн бар. Оннук түргэнник суруйан кэбиһэбин. Так что үчүгэй үлэлээн. Бу эйигин сахалааҕар дьон WhatsApp нөҥүө кыйылар дии. Санаа быраас диэн атынан биллэҕин дии. Ону ити хантан кэлбитий бу санаа быраас диэн? Ой, урут бастаан хантан псевдонимнаныахпын так мен хоруйар этим. Туох да аата суох. Быраас да диэн суох, туох да диэн суох. Оннук кэпсээннэрин билигин даҕаны баччааҥылы сылдьаллар батсаап устун. Мин аата суох. Мин аатым онно суох. Ол аата мин суруйбутум биллэр. Все-таки дьоннор хэрээллэр бу суруйбуккун диэн. Онто кэлин булана биир салая диэн олох нууччалыы ааттана сылдьыбыт Лебедева Наталья диэн кыыс сытта. Тетя ити хара таала сахалыы ааттанын да хахалыы ааттанын диэнинэн ону истэн барыта сахалыы ааттанан хаалбыта. Салая диэн буолан хаалбыта. Ол салая үс кинигэни суруйбута. Сахалыы ааттаныахайын диэн. Уонна сахалыы бытыллар Якутия диэн тыл куһаҕан, иһин перевод оннук маннык диэн дьараастаан кинигэ суруйталаан баран ол кинини кытта билсиһэммин, ол кинигэ нөҥүө билсиһэммин, уонна кининэн тээммин ааппын бу санаа быраас диэн кини биэрбитэ. Потому что эн наар ыарахтаргын саныыр эбиккин, наар маннык тэннээн көрөр эбиккин, наар кэтээн көрөр эбиккин, онон куруук саныырын иһин санаа бол диэбитэ. Вот онон санаа диэн бу. Бу WhatsApp-ка суруйарым хас сыллаахтан хайыамый Оттон суруйарым дигинэ 5-6 сыл буолла. Ити Буоллаҕынан Андросов Виталий диэн табаарыстаах этим. Моя оскуолаттан эдьиий да эдьиий кини миэхэ эдьиий быраат буолбуппут этэ. Ол кини буоллаҕына олох өлөөрү сытан, өлөөрү сытан туура суруйаахтыыр. Ылан аахтаххына туох да кыайан аахпаккын. Ол бу туох туу суруйан диэтэхпинэ ийэм туһуна суруйабын диир. Биир, биир маннык черточка эрэ вроде бы. Ону бэйэм өйдүүбүн диир уонна бэйэм кыыспар диктуйдуубун диир. Кыайан да суруйар кыаҕа суох. Кыыспар диктуйдуубун, ону кыыһым суруйар диир. Ол ийэтин кинигэтин туһунан кинигэтин туһунан хитэрбэтэҕэ ол кинигэни. Кэргэн Октябрина Ильинична бүтэрбитэ ол кинигэни. Ону ону санаан бараммын уонна кини этэр эн пока өйдөөх эрдэххинэ мин да туспунан суруйа оннук табаарыстаспыппыт маннык туохтаабыт диэн суруйаар мин туспунан диэн кэриэс тылын этээхтээбитэ почти. Онон суруйууга кини ол син маннык бастакы идеяны кини биэрбитэ. Виталий Андросов. Мелодист это, ученый это, ырыаһыт этэ. Инньэ гынан Хотурдаатыбы кини дойдутугар Маттаҕа баран 75 сааһын ыллыбыт. Ыһыахтаатыбыт. Онно тыл эппэтим, конечно, но кини туһунан наар постоянно суруйабын. Кини, кини туох диэбитин, тугу эрэ айбытын. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ хас суруйууну ортотунан таһаардыгыный? Ааҕаҥҥын? Хантан ааҕыахпыный? Туох ол үс чааска турбут киһи үс чаасканы сүрэҕим туруорар эбит. Ону ми бастаан билбэт этим. Тымныйа аалаҕын олох уонна сүрэҕин отучча эрэ ударов минуту буолар. Это Ону медцентрга киирэммин внебюджетное отделение диэҥҥэ киирэммин холтерское мониторирование диэн оҥорбутум. Үс чааска как раз блокадаланар эбиппин. Туун барыта тымныйа аалар. Тоон хаалаҕын. Олох өлөн бараҕын, короче. Уоһун иһин барыта көҕөрөн. Дьэ ол ол ким онно миигин уһуунарар диэтэххинэ, туора айыыһыттаах эбиппин. Ол айыыһытым ол биллэрэр өлөөрү гыннын диэн. Оччоҕуна нэһиилэ оҕонньорбун ыыраммын, оҕонньорум итии уу биэрэн, массажтаан бу көҕөрбүппүн, сүрэхпин үлэлэтэр. Ол иһин кардиостимулятор олордоотаабыттара. Онто кэлин Маргарита Григорьевна Куличкина диэҥҥэ тренердэммитим диэн тренердэммитим аҕа билигин биэстээх. Ол тренерим үс-түөрт сыл быһа дьарыктаан ол блокадабын кыччатта. Онон билигин кардиостимулятор миэхэ наадта суох, только иһин биир ол үс-түөрт чааска сүрэҕим тохтотор. Уһуннарар, то есть уһуннарар. Ол уһуннахпына өлбөтөх үөрүүбэр тугу эрэ туойуохпун, кэпсиэхпин баҕаран кэлэбин. Өксүөр оннук оччоҕуна олох түргэнник суруйан кэбиһэбин. Но ыарахтарым. Тугунан мен интернетка көрбүтүм аҕын хотим баар дии. Киһи например утуйатаҕына таптара буктан кэлэр тапта. Это, например, киһи күнү баҕа айманан утуйалар дии. Утуйар утуйар кэмигэр хайыр туох барыта сыйы буолла. Организма барыта уоскуйар бар, уоскуйар тохтоон түһүн түһүн ситтэҕинэ организм туора баар туох баар диэбиттэр этэ. Туора пульсын бытаарар. Бытаарар. Ол сигнал төбөҕө барар. Ол төбөҕө баран төбө сигнал биэрэр туохха туохха мышцаларга онно таптаран уһуктан кэлэр Оттоннук мин оннук уһуктабын. Уһуктабын онно көрдөхпүнэ ол пульсум отут эрэ. Ол иһин бу маннык ол пульспун иһин билэр маннык чаһылаахпын. Бу чаһы сыаната довольно ыарахан. Ол гынан баран дьэ бу олох абырыыр. Сүрэҕин мөлтөөбүтүн сразу көрдөрөр. Оччоҕуна дьэ хаампыта сиҥпитэ буолан дьэ сүрэххин солоттуун, итии ууну иһэҥҥин, хаамаҥҥын, күлэҥҥин, үөрэҥҥин ардыгар буоллаһаа олох переживайдаатахпына ол кырааһын иһин кэллэҕинэ бу дүрүҥүнэн олох олох иириэхпэр дуу диэх курдук сайталаан баран олооччу баабалаалабын. Ну, ол куһаҕаны бүтүнүтүн үрэйэн кэбиһэбин. Куһаҕан маннык кэлэрин. Уонна точно бааһалар баалларын билэр курдукпун. Да. Элбэх эбиттэр. Ото бу халгыбаньыакабыда маны бу ханык ньымалары туһунан хайыгыны туттаҕыны эн бэйэн арыгылаабыт киһи этин хаанын хайдах ырастыгыны эмтиигини А, вот үчүгэй вопрос. Итинник Кырдаара ол Небулакин миэтэттэрин үөрэппит буоламмын Небулакин киинигэр бэйэм хаста да сырыттым. Москва да сылдьыбытым бастаан арыйбытыгар, онтон Киров куоракка арыйбытыгар иккитэ сырыттым. Инньэ гынан буоллаҕына онно олох хас уончалыы, түөрдүөнчэлүү күн аччыктыыбын. Дьэ мин баара хаамай улахана 12 күн аччыктаабытым. 12 күн аччыктыгын, ууну иһэһэҕин. Ол аччыктыыр ыртаххына өссө иҥ клизмалыыллар. Күн аайы. Күн аайы клизмалыыллар, күн аайы быаргын ыраастыыллар, күн аайы бэккэ олох иттигин, ыптарыаҕын, уон олох чэпчээн иһэҕин. Хаамай интэриэһинэй диэн. Уон үс анализкыттан көрөннөр миэнэ холобура раковые клетки оччото уохтар да бу рааһынай туохтар бааллар куһаҕан анализтар бааллар ол иһин буоллаҕына ону көрөннөр эйиэхэ перекись водорода куталлар. Перекись водорода диэн биһи дьоммут көрө-көрө куттаналлар этэ. Бу перекись водорода олох наһаа быраллаах устуука эбит. Бу маны эйиэхэ туох да оҥороллор, система да оҥороллор манан, манан клизма да оҥороллор, оччоно раковай клеткаларын хүтэ алаллар. Ну, удьо интириһинэй диэн ол баар этэ. Онон буллааны биһиги ыарыһахтарбытын бу раковай ыарыһахтарга маннык туттабыт клеткалаах дьоннорго. Онтон ол дьааттаах дьоннорго, арыгы дьааттаах дьоннору дьэ биир күн оло ииттэтэбит, биирдэн ыраастатан, биир күн олох көлөһүннэрин олох буолунай таһаарабыт, биир күн ыһыктарытабыт, Чубаш диэн процедураны оҥоробут инньэ гынан үс-түөрт хонугунан олох арыгылаабатах киһи курдук буолаалар. Это оннук хомойуох иһин балыыһа оҥорботтор. Биһиэнэ буоллаҕына индивидуальнай буолан били индивидуальнай барыта доза. Оттон ол балыыһаҕа кыаллыбат быһыылаах уонна эмтэрэ барыта чэпчэкинэн барар. Биһи буоллаҕына эмтэрэ барыта ыараханынан оҥоробут. Дьиҥнээх вообще эмтэринэн. Холобура, Рендерин диэн олох ыарахан эмп баар, Кыма диэн ыарахан эмп баар, Рибаксол диэн баар. Ол оннуктарынан гептрал иһин диэннэринэн оҥорор буолан киһибит түргэнник үс-түөрт хонугунан олох арыгылаабатах киһи буолаалар. Били дьаатын бүтүнтүн таһааран кэбиһэҕин. Но бүтүнүүтэ иһин биир тахсыбат. Тахсыбат, иһин биир кодировкалаабатаххына иһин биир эмиэ төлө баран эмиэ туга стресс ылан эмиэ арыгылаан кэбиһиэн сөп. Ол гынан баран өргө дылы испэт дьоннор элбэхтэр. Онон олох бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэ-истиһэ кэлэ тураллар. Уончалыы, уон биэстии сыл испэт дьоннор бааллар. Олох да бырахпыт дьоннор бааллар. Олор улахан үлэҕэ барбыттара. Онон онон эмиэ гордись гынабын мин. Үрдүк үлэлэргэ үлэлии сылдьаллар. Миин көрдөхтөрүнэ олох көрбөтөх буолаллар. Дараласпаттар даҕаны. Даралаһаллар буоллар диэх курдук кэтэһэн көрөҕүн хатта дараласпаттар потому что кыбысталлар все-таки. Эҥкиллэр туохтарын барытын билэр буоллаан дии. Даже холуочу ыһытаннар туу уорбуттарын кытта кэпсээн кэбиһэллэр. Ну, били итирик киһи туох үспүйүөн туга диэх курдук кылаата диэх курдук буолан тахаллар. Это ол иһин кэпсээбиттэр мин баралыттан кыбыстаахтыыллар, конечно. Но мин оттон үөрэбин да арыгыларын быраҕаннар үрдүгүлээһи дьаллары тухааннах буой. Но онон саха ньоҕой ньоҕой киһи тугун быраҕар арыгытын быраҕар быраҕыан сөп. Быраҕар аха. Ата бу эн көрүүгэр бу кэлиҥҥи кэмҥэ арыгылаһан элбээбит дуу, аччаабыт дуу? Чэ үгүс киһи аччаабыт дии саныыр. Улуссаҕа көрдөххүнэ биир да аҕыйах курдук уонна мээнэ маннык итирэн баран хаампаттар. Дьоннор били үгүс уол аргылыыр уолаттарбыт аналлаах байыаннай дьайыыга бараннар мэлийдилэр. Кэргэттэрин кытта кыһырса-кыһырса байыаннай дьайыыга бараннар суох буоллулар. Аны биир уолу кэпсиэхпин сөп. Дьэ кини бу передачаны олох өйдөөн көрүөҕэ. Бэс Күөл уола. Эттэ Бэс Күөл уола үчүгэй баай дьиэлэммитэ, баһаар кэнниттэн үчүгэй баай үлэлээх этэ. Дьэ уонна контракт баттаан кэбиһэн сэриигэ барар. Өссө чеченнэри кытта барар. Аха, потому что Ахмат бар диэн туох диир наһаа инники кирбигэ киирбэттэр, наар харабыллааһыҥҥа сылдьаллар диэн оннук үөрэтэн оннукка барбыта. Оны баран баран туох атахтарын өлөрөр, булдьалаа түһэр, то есть туохтан эрэ осколоктар осколоктар түһэллэр. Это ол түһэн баран миэхэ звони төлөпүөннүүр. Бурденко аһатабын, икки атаҕым ытыйан эрэллэр, баһаалыста военрукка звони гын Ефимовка, баһаалыста миигин манна Дьокуускайга аҕаллыннар, Дьокуускайга эрэ үчүгэйдик эмтииллэр эбит. Эбит диэн уже билэбин диир. Пахай манна Бурденкоҕа биһиэхэ кыһаллыбаттар, мин атахтарым ытыйан эрэллэр диэн, дьэ мин военкоматка онно манна звони гынан гынан ин аҕалбыттара. Ол ол. Бэрдьигэстээх уола, Бэскэ уола. Только аатын ааттаабаппын. Оннук бэрдьигэстээхтэр горнайдары элбэхтэри билэбин. Бучугас буолан кэлэллэр инньэ гынан кинилэр бу передачаны биир көрүөхтэрэ дии саныыбын. Өссө онно бараммын били бастаан восточный методпинэн туох бар тойоттору хотуттары оскуола учууталларын детсад үлэһиттэрин бүтүннүүлэрин налоговайдарын бүтүнүүлэрин диагностикалаан турабын. Атталах наһаа мизернэй кып-кыра харчы үлэлиир Дьэ, үс-түөрт күннээх хамнаһым биир спортивнай костюм буолаахтаабыта. Китайскай. Хэптэ оннук скромно үлэлиир эбиппин. Төһөм өтө түүннэр күнүстэр үлэлээн баран. Но онон бэрдьигэстээхтэри маннык барыларыгар туох ыытыахпын сөп, привет ыытыахпын сөп. Оскуола учууталларыгар хоммутум өттө. Олбордон иһэ мин көрдөппөт танк турар этэ. Онтон танк дэмэтэх туора туора били тайхаҕа сылдьар туора танка курдук. Оннук учууталга хонон турардаахпын. Наһаа үчүгэй булчут детсад сэбиэдиссэйдигэр хонон турардаахпын. Дьонно ыаллар олох былдьаһа дьон хоннороллор этэ. Ол диагностикаларын даже кытта өйдүүбүн туох ыарыылаахтарын иһин. Ол времяҕа табаарыһым ким это главный брас Михайлов Михайлов это аатын көстүм. Михайлов диэн баар да короче кэптэни буола. Но учаастак иһин онно ыл дии сатаабыта хайаабыта. Көһөн кэлиин Кэптэнигэ көһөн кэл дии сатаабыта. Тааччы дойдуну бар диэн. Бэйэтин дойдутун ыйа сатаабыта. Хантан да барыахпыный, манна үлэбин кыйбакка дьон. Это бу эһиэхэ арыгыттан босхолонооччулар орто хастара хаай? Эдэрдэр быраҕаллар основном отуттартан таххыбыт уолаттар. Хаҥардыы саҕалаан эрэр уолаттар. Хаҥардыы дьэ биэстии, түөртүү күн арыгылаан эрэр уолаттар өйдөнөннөр быраҕаллар. Онтон стадиялара ырааппыт буоллаҕына иһин үстүү, иккилии сыл испэккэ сылдьа-сылдьалар иһин биир иһэллэр да. Хроническай ыарыы курдук иһин биир көбөн кэлэ турар. Онон иһин биир көссө турабыт, иһин биир манна кэлэ тураллар. Но уонна ол абыраналларын билэллэр туох ыраастаныы үчүгэйин билэллэр. Особенно быар ыраастааһынын бэйэлэрэ көрдөһөллөр. Быарбын олох ыраастаа, олох бу улаатта бу. Быарга буоллаҕына кырдьык ньиэрбэ диэн суох. Бу тыҥаҕа ньиэрбэ диэн суох, төбөҕө ньиэрбэ диэн суох. Онно искэн үөскээбит буоллаҕына бэйэлэрэ да билбэттэр. Мин буоллаҕына билэбин. Онно ол били рефлексинэн көрөммүн дьэ онно бар, манна бар диибин хатта. Биир уол оннук гынан куттаҕар сымыыт саҕа искэн таххыбытын манна куттаххын бүтүнтүн ылабыт диэбиттэр. Ону буоллаҕына истибэккэ кини Кореяҕа барар. Кореяҕа баран квартиратын тылаан баран Кореяҕа барар. Онно баран балтараа эрэ мөлүйүөҥҥэ ол искэнин ылаллар. Куттаҕын ылбаттар, таһыттан маннык хайтаннар ол искэлин эрэ ылан биэрэллэр. Ону эпэрээссийэлииллэрин бүтүнүтүн видеоҕа түһэрэн бэйэтигэр биэрбиттэр этэ. Онон ты соҕуруу Корея медицината наһаа сайдыылаах ити чааһыгар. Но уонна балтараа эрэ мөлүйүөҥҥэ. Кини квартиратын атыылаан 5 мөлүйүөннээх барбыт. Это барыта барыа дии санаабыт. Онон буоллаҕына били диагностикаҕа били ыыстарбаппын наһаа сөҕөллөр. Холобура туох да ымыртыта гына суох эн рак буолбуккун диир дьахай буотахта. Шок ылан баран ол кырдьык он он эне диибин терапевтке баран эриденимэ сразу онкологка бар диибин. Сразу олох куттаххын көрдөр. Онно баар эбит опухолин диye. Оннук конкретно этэн биэрэр. Ол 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 дии Ол барыта биһи медицинабыт көмөтө буолбатах, ол восточная медицина көмөтө. Биир оннук көрүггэр туора турукка киирэрим буолла да? Оттон сылайбатах буолуохпун наада. Сылайбатах уонна били внимательный. Олох бартын рефлексинэн бартын көрөҕүн. Өҥнөрүн иҥнэн бартын. Ну. Эн туох ыйлааххын этэбин да? Ай, вот пока дьон истэриэппэппин. Потому туох диэн итилаан жировой гепатоз туһунан кэпсиэн да? Ол дьыл кэпсээн, ол кэпсээн көҥү уһун буолуон сөп. Дьигинэ причина элбэх. Биһиги дойдубутугар бу Саха сиригэр хаста дэлби тэптэрии барбытай, холобура ядернай дэлби тэптэрии это манна элбэхтик барбыта 12 13 диэн ааҕаллар дии. Ол буоллаҕына бүтүннүүтэ уунан, салгынынан, сиринэн, буорунан бүтүннүүтэ тарханар. Это Ону биһи билбэппит. Үгүс киһи билбэт радиационный фон хайдаҕын. Инньэ гынан ити сүөһүлэр, холобура ынахтар, сылгылар куруук радиацияны ыла сылдьаахтыыллар. Онон мин эти сиэһини, эти сыалаах эти мраморнай эти сиэһини улаханнык утарабын. Улаханнык утарабын биһи сахалар бүтүннүүтэ кыһын тоҕон өлүмөөрү дьэ тоҕумаары диэх курдук этинэн аһаан олоробут сөп. Ол эппит киирэн туох өссө радиациялаах эт киирэн конечно быаргын кэһэтэр. Бастаан ол жировой гепатоз оҥоруон сөп. Ол жировой гепатоһу эмтээбэтэххинэ кыһаллыбатаххына онтукан цирроз печень буолар. Онон манна олох үгүс киһи быара даже тугар тиийбит буолар пупугар киинигэр. Да, потому что онно ньиэрбэ суох, ол иһин ону билбэккэлэр маннык истэрэ ынайан бара сылдьар. Оны тутан хабан көрдөххө быырдар олох улаатан албыт буолар. Да. Ол иһин буоллаҕына биһи экологиябыт куһаҕанын өйдөөн ыраастаныы диэни барыахтаах. Ыраастаныы диэн аччыктааһын. Өр аччыктыгын это уунан эрэ сылдьаҕын. Ууна сылдьаҕын оччоҕуна киһи бастаан быарыгар баар ол сыатын, гликогенын сиэн энергияланар. Онтон кэлин дьиннээх дьэ кишечнигэр баар дьааттарынан аһаан аны сүлүһүрүү барар. Ол сүлүһүрүү барыытыгар давлениета таххар, түһэр, короче, аанньа туйбат буолан ньиэрбинэй буолар. Ол иһин быраас эрэ туһунан барыахтаах. Быраас көрүүтүнэн, харайыытынан. Ол иһин ону ол методы баран лучка үөрэппитим. Дьоннор даже төрдүн күн аччыктааннар ол быырдарын олох үчүгэй иһэллэр эбит. Ну, төрдүн күн аччыктааннар. Уонна төрдүн күн быардарын ыраастаан ол Чебаштин процедураны баран олох ыпрас буола алаллар. Анализтара, алталара, алааттара барыта үчүгэй буолар. Онон ити былырыын мин түөрт киһини илдьэ бара сылдьыбытым лучка. Ону дьигинэ 65-тэрэр ылаллар. Онтон мин бардахпына, бэйэм бардахпына хастаах баҕарар киһини ылаллар. Ол гынан баран ити давлениелаах хаан баттааһыннаах дьоннор этэллэр мин онно һырыттым, ыраастанным, хас да күн аччыктаатым да давлением түспэтэ диир биир быраас бар. Конечно, түспэт, потому что үйэтин тухары хаһан да ыраастамматах киһи тымыра бүтүнүүтэ уже бляшканан кыараан уже атеросклероз диэн ыарыынан хаалбыт буолар. Ол онон ол аччыктааһынан сыраал ылан кэбиспэккин. Ол аата сотору-сотору аччыктыахтаах киһи. Холобура мин нэдиэлэҕэ 2-3 күн аччыктыыбын. Ахабаппын туудаана кроме уур иһэбин. И все, оннук бары оннук гыныахтаахпыт да. Оччоҕуна эрэ ырааһыраҕын. Ааһа, ити кими сөҕөбүн мин Кулан диэн ойууммун диир киһи бар дии, Артемьев. Аа, дьэ ол киниттэн мин интервьюлуоххутун сөп. Кини даже сүүрбэ күн аччыктаабыт да. Сүүрбэ күн, бырааһа игинэ суох. Аа, оннук баннык туга суох. Турукка киирээри гыннылар. Аа, ну, уонна Хинэтэ эстэн нэһиилэ таһырдьа сыыллан таххыбыт. Онтон тахсарыгар буоллаҕына кымыһынан таххар эбит. Кини кымыс иһэр. Так что Кулантан эмиэ интервьюлыаххытын сөп. Киһи мээнэ-мээнэ аһаан кыра килиэппитигэр араһынай глютен диэн араһынай Глицидол диэн олох куһаҕан компоненнар бааллар. Хобус сүрэн киһини өлөрөр компоненнар бааллар. Килиэппитигэр доруоһалыын үөдэннин эптэ. Ол иһин буоллаҕына килиэби вообще биһиэбэппит. Свекла, свекла бартыр үчүгэй, үөкүлэ. Бартыр үчүгэй хааны ыраастааһыҥҥа, тымыры кэҥэтэргэ, раковай клеткалары өлөрөргө бартыр туһалаах. Онон свеклени олох элбэх олордуохха наада уонна морс курдук суоҕун да иһиэххэ сөп, бэйэтин да сиэххэ сөп. Ити улахан абыраллаах культура. Ити быыппаҕы усунан маҕаһыыҥҥа атыыланары атыыласпат ордук. Лучше бэйэн оҥостуоххун сөп буспут уунан. Сиикэй уунан оҥоруохтарын сөп. Хантан билэҕин сиикэй ууга туох баарын, тугу онно куталларын билбэккин. Биһиэхэ туох эпиднадзор куһаҕаннык үлэлиир. Тыста барытын кыайан бэрэбиэркэлээбэт. Онон дьэ отравление ис ыарыыта иһин элбэх. Уонна устунан дьоннор арыгыга даллаттаран киирэн барыахтарын сөп. Элбэҕи истэххинэ. Но особенно Барыыһап диэн киһи кымыһа, быыппаҕа мин бэйэм боруобалаан көрбүтүм крестьянскай рынокка. Икки стакан иһэн баран олох кыайан хаппат буолан хаалбытым. Сүһүөхтэрбэр түспүтэ ону дьырылаан олох мэйиим эргиэн иһин 2-3 чаас олорон баран турбутум. Но аччык искэр. Холуочуйаҕын улаханнык кытта. Онон өр турдаҕына биллэн туран киһи доруобуйатыгар оччотоһох буолар. Онон ити мин санаторийдарга били Башкирин санаторийдары иһиччик буолан билэбин кымыһы бүгүн оҕороллор, ассыныар иһэрдэллэр. Элбэх күн турбу иһэппэттэр. Өйдөтүт. Арыгылаах. Арыгы атылыыр маҕаһыыннар, точкалар бааллар дии. Күннүр үлэлиир. Аны бэҕэт туһаныгы дии. Оннук точкалар кырдьык элбэхтэр. Ремикс диэн олох маҕаһыын хас хардыы аайы баар буолла. Даже биһи дьиэбит таһыгар урут ас атыыланар маҕаһыыммыт билигин барыта арыгы маҕаһыына буола хаалла. Инньэ гынан арыгы наһаа да элэйдэ. Ол ону дьэ үчүгэйдик үлэлээн испит Евгений Николаевич Григорьев мэрбит наһаа үчүгэйдик үлэлээбитэ мин санаабар. 66 точканы саппыта. Бэрэбиэркэлээн. Ол ону бараммын мэрияҕа отчуоттуур мунньаҕар хайхыыбын диэммин үөһэттэн критикалана сылдьабын. Эн тоҕо ити мэрэ хайхаатын диэннэхтэр. Хайдах хайгыам суоҕай? Биһи самый главный проблемабыт аргы. Аргыны утары охсуһуохтаахпыт сытта. Аргыттан быыһыахтаахпыт оҕолорбутун, сиэннэрбитин, бэйэбитин даҕаны. Аха. Инньэ гынан Григорьев олох ити туга торума былаана наһаа үчүгэй. Саханы быыһааһын быыһааһын кини былааннаах этэ. Так что кини өссө үөһэ баран үлэлиирэ буоллар мин өссө улаханнык үөрүм этэ. Наһаа өйдөөх киһи эбит. Урукку мэрдэр пахай арыгыны пропагандалыыллар этэ. Просто мэрия дьиэтигэр бээтэр остолобуйугар итириэхтэрэ биһэллэр этэ. Михальчуктун Завалецкайдын тиийэ бары. Волонтер бар диye ким ол Антон волонтер куорду хомуйар. Туох бар куорду бартан алфавитынан аттаан бартын хомуйан. Киниэхэ Госнаградаҕа оноор бокку бэлтээбиттэр диэн Дархан диэн сүрүбэттии. Сүрүбэттии. Ити инбэлиит уолга. Кини доруобуйатынан инбэлиит. Онно ол Дархан биллэр тугуй баргылаҥҥын иэдэй диэх курдук. Итинник волонтер редкостный. Короче, киниэхэ человек труда оҥорон, наоборот, 300 тыһыынчаны биэрбиттэрэ буоллар, норуот үөрүө этэ. Татьяна Михайловна, бу бүгүҥҥү күҥҥэ Дьокуускай куорат Хабаров биир аадырыһыгар дьону приемнуур эбиккит Мана хас буолан үлэлиигитий? Ой, манна соҕотоҕун үлэлээп буоллам дии. Соҕотоҕун үлэлээппин, икки көмөлөһөөччүлээхпин. Иккиэн фельдшердэр. Иккиэн уһуннук үлэлээбит медицинаҕа уһуннук үлэлээбит дьоннор. Онон килэр мин холобура мин биэрбит туохпунан туохпунан диэххэ протокол протоколунан үлэлииллэр. Холобура киһи кэлэр, ону бастакы күҥҥэ бүөр ыраастыыллар, иккис күҥҥэ быар ыраастыыллар, ханнык эмтэринэн иһин диэн уже протокол хоруйан биэрдэм диэмин. Ол, ол тугунан үлэлииллэр. Онон мин манна кэлбэккэ эрэ просто хонтуруоллуур сылдьыахпын сөп курдук. Ол гынан баран эйигин бэйэҕин эрэ көрүөхпүт этэ дии-дии кэлэн бэҕэһээ биир дьээдьэ ытыырдар. Санаа бырааһы көрдүм дии-дии ытыыр. Аа, оннук дьолломмут үһү. Аны буоллаҕына этэллэр бу эн кинигэҕин кэргэним олох куустуһа сытан утуйар кэпсээннэргин ааҕар даҕаны успокоюсь буола утуйа хаалар диэннээхтэр. Снотворное курдук действуйдуур дииллэр. Онон чэ тугун эрэ дьайар дииллэр. Ну, үчүгэй санаам дьайар буолла дии. Куруук эн куһаҕан буол диэн энтэбэт буоллам дии. Куруук үчүгэй буол, тойон буол, бай-тай диэн өссө маннык ол туохтаан ыытабыт, маннык уоттаан, күүстээн уматан дьэ маннык алхаан ыытабыт. Туох баралаһаларын бүтүнүүтүн иһиттэн өлөрөн, таһыттан өлөрөн, аһаа санаатын олоххо көтөҕөн, барытын толорон дьиннээх медицинин эмтээн баран онтон сахалыынан бүтэрэбит этэ. Онон туотун өссө умнубатын диэн суруйан биэрэбит. Но үчүгэй, ону сөбүлүүллэр олох. Оннук. Бу күҥҥэ ортотунан хас киһи кэлэн барар? Бу дьонтон ырааһына эмиэ арда биир-икки киһи эрэ кэлиэн сөп этэ. Онто бырааһынньык буоллаҕына сүүрбэ да киһи кэлиэн сөп. Уонна дьэ анньыһыы буоллаҕына мин тугум куһаҕан, оценкам куһаҕан туохха көрдөххө. Два диска көрдөххө куһаҕан, потому что наһаа элбэх киһи кэлэннэр дьэ манна дьэ үөхсэллэр, маатырылаһаллар диэн. Оччоон мин бэйэлэрин тылларынан эмиэ маттаан баран бүттүлэр бэйэм. Инньэ гынан дьэ сыана сыанам инньэ гынан түһэ Аны мин сыанаан наадыйбаппын, короче хаалбыт дьоннор культурнай буола сатыыллар бары. Үчүгэйдик сыһыаннаһаллар биһиэхэ уонна бэйэлэрин кытта боруоктаспаттар. Кыраастык үлэлиирбитин бэйэҕит көрөҕүт. Записьтан кэлэллэр дуу? Записьтаналлар, записьтаналлар. Наһаа ньыспатыннар диэн этэриэттэн киэһэ кэлин Индия маннык араара сатыыбыт. Бит чаас аныы сатыыбыт. Ону били наһаа ыксаабыттар син биир сарсыардаттан анньыһа сылдьаллар. Ыксаабыт дьоннор. Бу дьон арыгы иһэр төрүөтэ эн санааҕар туохтан буоларый? Ой, төрүөт диэ, төрүөт диэн олох элбэх буоллаа диэми. Уксанан биһиэхэ мин санаабар үчүгэй итэҕэл суох. Үөһэ айыыларга таҥарабыт аар үүн тойоҥҥо итэҕэлбит, ииммит мөлтөх, мөлтөх. Холобура, кэпсиэхпин сөп Арабские Эмираты диэҥҥэ. Дьэ, бу муорабыт кирдээх баайбыт ньиэбинэн сыланан таххабыт. Онон туора ыраас океаҥҥа барыһа төлөөбөппүт дуо диэн этии киллэрдибит кииппитигэр. Кииппит баһаалыста дьэ диэн баран автобуска олороммут дьэ океаҥҥа бардыбыт. Уһун киэҥ ол Арабские Эмираты биир оройуон территорията эбит. Аҕыйах чааһынан Эмираты бүтүнтүк көрдүбүт да. Онно баран истэхпитинэ ол океаҥҥытыгар тиийдэххитинэ онно туох да видеокамерага суох төһө баҕар аргыһыаххытын сөп. Манна куоракка барыта видеокамера, бүтүнүтэ полиция. Онон дьэ мин арыгыны чэпчэкини булан биэрэбин диэн дьэ спиһэк бөҕө оҥордо, хаччы бөҕөнү хомуйда. Бары арыгы иһиэхтэрин баҕараллар эбит нууччалар. Мин оҕонньорбунаан эрэ хаҥарбаппыт. Бастакы сиденьеларбыт саҥарбаппыт. Онтон дьэ минарет ааста. Дьэ минаретка бөҕө буолла. Сотору буолан баран дьоннор хоох биһар ыспат эбиппит. Манна таҥараларын аһа күүстээх. Онон хаччыбытын төттөрү аҕал дииллэр. Египеттэн хаччыларын бары төттөрү ыллылар. Аа, куттаннылар, потому что таҥараларын олох 2-3 чаас буола-буола маннык туохтуу тураллар, напоминайды тураллар. Это ол иһин нууччалар олох куттананнар харчыларын төттөрү ылан арыгылаабатылар олох. Оннук. Онон буоллаҕына биһи эмиэ оннук. Ити Татьяна Гоголева мин идеябын сөбүлээбитэ. Куораппытыгар онон-манан эмиэ барыта радио туруорабыт уонна күлүү-үстүү чаас буола-буола алгыс ыытабыт. Алгыс сытта. Баҕар алгыс Уйбаан ыыттын, баҕар ол кими ыыттын, Федоров Афанасий Семенович ыыттын сытта. Наһаа үчүгэй буолуо этэ. Алгыһынан оннук чөл олохтоох буолуохайын, куруук чэбдик сылдьыахайын, оччоҕуна ситиһиилээх буолуохпут диэн холобура оннук алгыс ытыллара буоллар оҕолор ону истэн истэннэр туох арыгылыыр диэни билиэх буолтулар. Хатта оннук наада биһиэхэ. То есть таҥараҕа итэҕэйии наада. Сахалыы таҥарабытыгар. Ол онно дьэ ол Лена Федорова диэн учуонай тетя таҥара дьиэтин тута сатыыр. Айыы үрдүк айыыларга анаан таҥара дьиэтин тута сатыыр. Ол олус идея үчүгэй идея. Потому что биһиги бачча киэҥ сиргэ кыайан ол алаастарынан тыаҕа биэһэн градуска үҥүһүктэр кыахпыт суох. Онтон дьэ ол дьиэҕэ кэлэммит сиэргэ-туомҥа үөрэниэ этибит, хас айыылар ааттарын барытын билиэ этибит. Оннук буотах да? Оннук уонна дьэ хайдах арыгылаабакка үчүгэйдик сылдьарга иҥнибитин түр маннык быраабыла курдук канон оҥорон онно ыйаан кэбистэхтэн кыра оҕордаҕын эмиэ кыра оҕордаҕыттан ону үөрэтэн били кодекс правильного образа жизни диэн курдук баара буоллар да кыра оҕордахтан ол таҥара дьиэтигэр холобура бары эмиэ туох атын омуктартан итэҕэһэ суох буолуо этэ буолаа дии. Холобура это хара омук миэхэ манна кэлэн ремоннээбитэ. Ити туох оҥорбута. Ону мин хабыс суруйан водка биэрбитим. Быйыха махтанан водка биэрэбин диэмин. Русская водка диэни. Это олох торолох өлө Вы меня обижаете, я, я, я вообще не пьющий человек. Диэн олох күҥҥэ биэстэ дор охтон түһэ-түһэ дьэ бадар чуть ли семейный оттотур охтон түһэ-түһэ Аллах тиийде үҥтөйүҥ буолар эбитэ. Ол үҥэн-үҥэн мииттэн дор мин эппит суумабыттан икки төгүл ылбыта. А то мин Аллахпар эйин үҥсүөм диир. Скряга олорор эбиккин бүлүгэр быылга буорга үлэлээтим ону скряга эбиккин диэн үҥсүөм диэн куттаан туран бар икки төгүл элбэх хаччын ылбыта. Куттаннаҕым дикин Аллаҕыттан да биэстэ үҥэр дар. Аллах диэди охтон түһэр уонна водкабын ылбат. Тый то табаарыстаргыр дьэҥин иһэ тиин диэн хоох-хоох табаарыстарым эмиэ испэттэр диир. Вот оннук оннукка биһи тиийиэхтээх этибит. Хотя бы күҥҥэ биэстэ да охтон түспэтэрбит күҥҥэ хаста даҕаны маннык радионан куруук маннык биллэрэ турар туора баар буолан баҕарабын. А? Үчүгэй батах да. Оннук. Эн аргыһаан да бэйэн. Хомойуох иһин иһэбин. Пахай. То тоҕо диэххэ. То күнээ буолбатах буоллаа дии. Бырааһынньыкка да иһэр ол куһаҕан. Ага, потому что эн оҕолорун иһиэхтэрин баарбат буоллаххына, оҕолорун көрөллөрө вообще арыгы иһиэхтааххын. Вообще. Уонна уонна арыгы диэн наркотик киһини ылан иһэр, хам ылан иһэр. Билигин кыраны иһэҕин, биир эрэ күн иһэҕин, онтон икки күн, онтон үс күн оннук баран иһэр. Бэйэн запойга барбыккын билбэккэ хаалыаҥ. Оннук, оннук куһаҕан наркотик ытта. Ону ити культурно иһин, кыратык иһин, иһин дииллэрин мин олох утарабын. Лучше олох вообще иһимэн. Ол кырата кымыс диэн бар эбитэ. Кымыс натурально биэ кымыһа. Но оннугу баһаалыста ис. Дальше туйдаан. Это бу дальше бу эн идэбин сөпкө талбыппын диэн сананаҕын дуо? Конечно, биллэн туран. Бу Олор дахтан. бу кэмсэнэр тохтааххын да кэмсэнэр түгэннэр бааллар да? Ото ол хаһан эмэтэ ол кыраатахтарына хатта кыраатахтарына энде өл оннук уммай хаччыта суох буол иҥин диэн оннук маннык ол куһаан баайы тылларына маннык кырааны ыыттахтарына ол өлбүттээхтэр кырааны ыыттахтарына дьэ тахсыы буолбуппун онон оҕолорбун оннук момеҥҥа этэн кэбиспитим олох бырас эрэ буолуман диэн. Инньэ гынан мин оҕолорум иккиэн быраас буолбатахтар. Быраас буолбатахтар уонна сиэннэрбэр эмиэ оннук этэн кэбиспитим. Олох быраас эрэ буолуман диэн. Потому что быраас диэн бэйэтин бас билбэт, наар кулут курдук көттө. Ол түүннэри-күнүстэри наар бэйэн тускар булбатах атын киһи туһугар наар ыалдьа Наар кини туһугар дьэ сүүрэҕин көтөҕөн. Хатта ону төлүүллэр эрэ төлөөбөттөр өссө биллибэт, өссө төлөөбөт киһи элбэх бэтохтоо. Мин биишпин үпсүө, мин туох да өлүөм хуох диэн баран буор босхо эмтэнэр дьоннор бааллар. Ону хайдахтан эн кырбаан да хайаан да тураҥын кыайан хачылбаккын оннук. Аха. Ону бартыыр маннык хачылаах сүүрэ сылдьаллара буолуо дии саныыллар дьоннор. Уох. Оннук үгүс киһи оннук хачыта суох буолан турар билигин. Бу бырас буолабын диэн олох кыра хаскытан ханана Прямо алта отто төрүөхпүттэн балыыһаттан тахсыбатаам диэммин. Наар ол иммунная система суох була ийэ үүтүн испэтэххэ. Инньэ гынан наар балыыһа аһытабын. Онон наар ол быраастар окружением курдук буолар этэ. Онон маны представить арый быраас буолбатаҕым буоллар сөп. Ханнык идеяны талыыр Туох буолуом этэ? Бу сибэккилэри, үүнээйилэри сөбүлүүбүн. Зоотехник буолуом этэ. Наар хортуоппуй, хаппыыста, помидор игин олордуунан дьэ дьарыктаныам этэ. Ону олох эмиэ по науке олордо сатыыбын. По науке диэн эмиэ ученый Никитин диэн баар этэ, Федоров диэн баар этэ. Ол олор туохтарын методтарын ааҕаммын оннук курдук олордо сатыыбын. Онон холобура туохпар туохпар диэххэ помидорга отуччалыы биэдэрэни хомуйар этим туохпар моонньоҕоннорбор алталыы биэдэрэни хомуйар этим барыта киилэр методтарынан олордум куһан да үчүгэй онон зоотехник то есть биир идэм миэнэ зоотехник курдук Онно сэттэ культурнай дьарыктанан. Онно дьэ, онно отон бу хуоруйуунан ити кэлин эрэ бириэмэҕэ соло туох эрэ киирдэҕинэ, вдохновение эрэ киирдэҕинэ, иэйии киирдэҕинэ. А так иэйии ол маннык наар ыарахан баай ыарыһах төбөҕөр сылдьар буолаада кыайан киирэн быстыбат олох. Это киирбэт ол киһини эрэ санаан таххаҕын. Ол дьэ өллө да өлбөтө дуу дьэ ону кытта дьэ сибээстэһэ сатыыгын. Тугу телефон телефонун баппулаана ол дьэ иэдэйдэ бүттэ. Оннук оннук ханаахтыгын. Ити быраас буолар оннук куһаҕан. Оту учууталлар эмиэ наар оҕолорун эрэ ханыыллар эбит этэ. Ыарахан оҕолорун. Подругаларым учууталлар этэ Олар кииллэр эмиэ туохтара моменнар оннук этэ. Арыгылаан эмтэммит дьоннор бу төһө кэлэннэр хайыылларый, махтаналларый? Махталлара баһаам. Кулунан кус, кулунан эт, туох жимолость чигин араһаны отону бүтүнүтүн аҕалаллар. Аҕалаһатыылар этэ. Эн эрэ ыадьыма, өссө уһуннук үлэлээ, эн хуох буоллаххына биһи бүтэбит диэннээхтэр. Потому что биһиэнэ манна анонимнай. Ол фамилияларын иин ыйыта барбаппыт. Чэ Коля, Вася, Иван, Иван диэннэһи дьахтыыллар этэ. Ханна тугу үлэлииллэрин иһин ыйыппаппыт. Инньэ гынан ол анонимнаһын эмиэ сөбүлүүллэр. Онон буоллаҕына ол наар туора кэһиилээх дьахтыылар. Хаччыны үрдүнэн. Чэ куһаҕан что ли? Онон мин үлэбинэн наһаа довольнайбын холобура. Ол аата өр испэккэлэр махтананнар кэлэн биэрэллэр буолла бу үлүгэр кытаанах үйэҕэ. Ас үөл көстүбэт кэмигэр. Күнү үктэнэн киһи буолан. Наа киһи буолан үлэлээннэр хамсааннар ол туохтар махталларын оннук биллэрэ сатыыллар. Холобур, үлэм бүтүөм диэн сананыын дии. Ол кэннэ бу үлэҕин кимиэхэ халырыаххын сөбүй? Оннук киһилээххин да? Салҕааччы. Салгыы эн үлэҕин хайыырын курдук, алгыырын курдук. Дьэ, ол ыарахан вопрос. Этим будто үлэ наһаа ыараханын иһин оҕолорбор үчүгэй ийэ буолуоххутун баара буоллаххытына мин курдук быраас буолуман диэн этэн кэбиспитим этэ. Инньэ гынан хаацкаа да көрдөххө мин оҕолорум эрэ маҥан саҕата суохтар, баттахтар өрүллүбэккэ олорор. Бастыы кылаастарга оннук сыдьаахтаабыттара. Мин оскуола диэҥҥэ баран үктэнэн көрбөтөҕүм. Аҕалара эрэ баран көстөр этэ почталлары кытта. Инньэ гынан куһаҕан ийэбин дьиҥинэ. Түүн сарсыарда эрдэ барабын, түүн кэлэбин. Оҕолорум хаһыс кылааска үөрэнэллэрин да билбэт курдук сылдьыбытым. Оннук күүскэ үлэлии сырыттым быһыыларга. Онон буоллаҕына мин тохтоон бүттэхпинэ холбуйар киһи суох. Холбуйар киһи суох. Только ол кинигэбэр туох меценат тутуора тойон дуу туора көстөрө буоллар детокс диэн маннык улахан клиника аһан хаалларбыт киһи ол онно атын быраастар үлэлээтиндэр пожалуйста үлэлээтиндэр потому что ити ыраастааһын эрэ киһини ханнык баҕарар ыарыыттан быыһыыр ол клизма буолун оҕо ыраастааһын быар ыраастааһын бүөр ыраастааһын ол ханнык баҕарар ыарыыттан босхолуур искэн да ыарыыта буолан арыгылааһын да буоллун да хаан баттааһына да үрдүк буоллун бары ыарыыттан быыһыыр оннук балыыһа баара буоллар оннугу тэрийэн хаалларарым буоллар дьэ дьоллоох киһи буолуом этэ сыалбын ситиспит курдук буолуом этэ а то маннык бы кыра кабинет конечно үлэлии сатыыр но кыра буоллаа дии ол лично кэлбит дьоннору үүрэн кэбиһэбит ол үүрүллүбүттэр эйини үөҕэллэр куһаҕан ассыҥкын туруораллар это онон буоллаҕына хаччы эмиэ кыаллыбат уонна өйдүүр киһи аҕыйах биһиэхэ олигарх диэннэр суохтар биир даҕаны баай киһини тобу һырыттым һырыттым араһынай баайдарын һырыттым даҕаны да хайда эрэ бэйэлэрин эрэ ханыыллар Те Москва дьиэлэнэллэр, ханна омук сиригэр дьиэлэнэллэр. Хатта араһынай баайдары билэбин байбыт соҕус дьоннору. Но норуот туһугар оннук тууру маннык хаалларбыт киһи диэн төбөлөрүгэр киирбэт. Мин буолан оннук төбөбөр киирэр. Ол иһин ити кинигэ суруйа сатаатым маннык гыннахха, маннык гыннахха киһи тыыннаах хаалар диэн. Хатта Өссө иккис кинигэни суруйбут киһи оннук. Уонна холобура ити Афанасий Максимов билэр этим. Баян испитэ, аны хаайга олордон испиттэрэ. Дьаха үчүгэй идеялардаах этэ Афанасий Николаевич Максимов. Потому что кини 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 кырдьык байбыта буолар миэхэ оннук балыыһа тутарга көмөлөһүөхтээх этэ. Да, кини олох ол чааһынан наһаа өйдүүр киһи этэ. Ити бензин чааһынан бэйэбитигэр маннык бензин чааһынан игин наһаа үчүгэй идеялардаах этэ. Но ону байыппатылар. Да, оннук ким байан эрэрэ буолуо баҕар ким этэй Сунтаар киһитэ Евсеев даҕаны ол кини Евсеев отон Сунтаар киһитэ капитал тугунан урдалмааһынан дьарыктана сылдьан билигин көмүһүнэн дьарыктанар дии. Но туохта онтон уурайбыта дии бэйэтэ эмиэ атын капитал кем диэн туласпыта да. Онон буоллаҕына биһиэхэ бу хомойуох иһин олигархтар өйдөөх олигархтар суохтар. Оннук балыыһа маннык тутан биэрэр. Итинник программанан үлэлиир ыраастааһынынан. Холобура ол Нюмовакин эмиэ профессор, академик Госдума депутаттарын эмтээн, олору эмтээн биир Госдума депутата байбыт киһи Кировка ол 60 миэстэҕэ туох тутан биэрбит, дьиэ тутан биэрбит. Луч диэн ааттаах. Бастаан Нюмовакин аатынан этэ. Ол онно, конечно, ыраастананнар аргыттан эрэ буолбатах, арааһына өссө арааһына бесплодиеттан, үүдэнтэн барытыттан туохтаан ыраастанан үчүгэй буолаллар. Биһиэхэ оннук наада, потому что экологиябыт олох мөлтөх, мөлтөх, ол ону хайдах үчүгэй оҥоруох кубаппыт экологияны, онон былаана ыраастаныытын кыайыахтаахпыт. Ону ти бүлүүлэр наһаа өйдөөтүлэр. Особенно бүлүүлэр элбэххэ кэлэннэр миэхэ манна бачча ыраахтан кэлэн ыраастана сатыыллар. Уже онкология буолан бараннар. Ну, оччону үөлэрин иһин биир уһаталлар. Киһиэхэ аҕыйах да сыл наада курдук буолар эбит кэлин. Оҕобутун үөрэҕин бүтэттэр этибитин диэннэхтэр, сыллаахтар. Хомойуох иһин оннук так что байа сатаан. Уонна ити идеяны хана өйдөөтөххүтүнэ оннук балыыһа наһаа наада. Эн баҕар стресс стресстэн киһи өлөр. Холобура оҕото баран сэриигэ өлөн хаалар. Оччону ийэ сүрэҕэ тулуйбакка өлбүт случай эмиэ барбыт да бааллар. Бааллар билиһан аркаан ытаан соҕон эмиэ организмата дьаат булаалар. Ол оннук хайдыылаах дойдуларга барыларар бар оннук клиника. Ыйыппаттар эн аргылаабыккын барылаабатаххын дуу диэн ыйыппаттар. Ырастан ырастаналлар. Япония оннук буолунай. Даже Таилаҥы көрбүтүм ол детокс диэн олох Пхет диэн куораттары кыһыл сыпарынан букваларынан суруллан турар этэ. Европаларга оннук эмиэ бааллар. Бэйэлэрэ төһө киттийбиттэрин өйдөөннөр ырасына сылдьаллар. Да, Япония на каждом шагу. Бары маннык дозиметрдаах сылдьаллар. Биһи буоллааны манна төһө туох буола турарын ола билбэппит этэ. Билбэппит. Күнү быһа окко сыынньах дьон үллээһин это очень большая радиация. Это ол иһин буоллаана сиеста фиеста диэн баар күнүһүн маннык наһаа күн тыган турдаҕына эн күҥҥэ үлэлии оһохтооххун. Да бэйэҕин харыстаныахтааххын биэстэн киэһэ эбэтэр сарсыарда уоҥҥа дылы үлэлээн хаалыахтааххын онтон күнүс тохтуу түһүөхтааххын. Так что тыа дьонноругар үчүгэй сүбэлэри биэрдим батта. Бэйэҕитин харыстаныахтааххыт да. Ну. Бу вопрос баар. Арыгыны иһэр киһини туратын көрөн быһараҕын дуо? Холобур, бу неделя аайы пятницаны көтүппэккэ иһээччи да бу сэрэйигэр олох көстөн биллэр да? Биллэр. Биирдик сразу эппиттибин. Биллэр. Сразу билэбин мин. Хас күн иһэрин кытта билэбин. Бэйэлэрэ хымыйалаах аайаллар. Дьэ биирдэр иһэбин, пятница иһэбин диир. Ону мин хвоталарым иһэрбиккин, өрөбүллэри кытта иһэрбиккин диибин. Ол аата эн аргыһыккын ээ диибин. Хуа арыгы буолбатахпын мин олох туохпун эрэ любительбин эрэ диэх курдук эппиэттиир этэ. Дигини арыгыһыт. Да. Тобу арыгыттан ханнык орган ордук эмсэҕэлиирий? Бары органтар барыта. Даже хараҕын, сүрэҕин, тымырдары, быарын, бүөрүн, оҕоһун барыта. Мэйиин, особенно мэйиин акаары буолаҕын олох. Деменция буолаҕын. Но онно өссө ол итирэ сырыттахтарына салгыннары тиийбэккэ өссө микроинсульт бара турар. Микроинсульт барбыта сразу эмэ көстөр. Харахтара кытарар, тугу да өйдөөбөт курдук буолаллар, хаамаллара даҕаны уларыйар, тыллара даҕаны өлөхсүйэр. Короче, оннук үйэлэрин тухары хаалбыт биистэр элбэхтэр дии. Ити микробинсульт бөҕөнү ылбыт дьоннор. Ону хыбыс сымыйанан туох тархаталлар, мип тархаталлар. Арыгы тымыры ыраастыыр диэн. Ол олох сымыйа. Мин элбэх туох вскрытие сылдьыбытым. Ол олох биистэргэ олох аһаабат биистэргэ ыйдаан аһаабат биистэр тымырдара ыраас курдук, но все равно быардара бүөрдэр бүппүт буолар. Да. Мэйиилэрэ вообще хаппыт буолар. Бу арыгыны баттаан иһиигэ генынан бэриллэр дуо? Лора иһэр киһи оҕото эмиэ иһэччи буолуон сөп да? Сөп буолла дии. Оннук даже бырас биир семья, семьятын билэбин. Бэйэтэ бырас, хирург. Оҕолору иһэллэр. Онтон оҕолору оҕолорун эмтии ырыттахпына аны сиэннэри кытта арыгылыыр буолбута. Сиэнэ кытта. Ол киһи өлүөхтөөбүт ол сиэнэ киниттэн. Ну, бэриллэр. Ону өйдүүр киһи олох арыгыттан куота сылдьыахтаах. Холоро иннигэр ийэтэ аҕата арыгылаах буолаана арыгыны олох чугаһатыа суохтаах. Потому что кини түргэнник арыгыт буолар. Дьахтар курдук. Дьахтар эмиэ түргэнник ыларбыт. Потому что биһиэхэ сахаларга аргыны утарар алкоголь дегидроназ диэн фермент суох. Аргыны бытартан таһаарар, дьааттары бытартан таһаарар ферменнэрбит суохтар. Это. Олор барыта сөҥөннөр, быаргар, бүөргэр, барытар тымыргар олороллор. Манна хахаһыйар олорбут нууччалар, даже армяннар, киргизтэр, таджиктар итэҕэллээх дьоннорбут кыттар ылыылар бөтөхтө. Оннук олордохторуна кинилэр эмиэ организмнары уларыйан сахатыйан хаалар. Алкоголь дигинер настара сүтэх хаалар. Сүтэх хаалан эмиэ запойга бараннар эмиэ ытаан соҥоон дьэ мин Аллах иннигэр дьэ улахан айыыны оҥордум диэннэр манна кэлэллэр. Да. Омугуттан тутулуга суох Саха сирин климата тыйыс климата дьайар все равно. Куһаҕаннык дьайар. Да, аргыһы тоҥорор диир. Онон вообще бырааһынньыга аҕайытыахха наада. Вообще бырааһынньыктар олох аргыта ыытыахха наада. Өйдөөтүт? Түмүккэ көрөөччүлэргэ сахам дьонугар баҕа санаа туһааны Баҕа санаам дьэ. Баҕа санаамтан хас биирдии ыал сахалыы тыыннаах буолуохтаах. Ол наадаттан холумтаннаах буолуохтаах. Аҕыс кырыылаах да буоллун, баҕар тимиртэн буоллун, баҕар мастан буоллун, аҕыс кырыыга эрэн нэдиэлэҕэ биирдэ эбэтэр ыйга биирдэ кытта наар үөһэ айыыларга үҥэ-үктэ сылдьыахтаах, көрдөһүү ыытыахтаах. Мин дьоннорум оннук үчүгэй буоллунар, маннык үчүгэй буоллунар диэн иччилэргэ, айыыларга бүтүнтүөр үҥүөхтээх, сүҥүөхтээх дьиҥин оннук. Ол алгыһы буоллаҕына хас биирдии ийэ барыта сатыахтаах. Ону буоллаҕына биһиги дьэ ол Федоров ырыытыахтаах, Алгысчыт Уйбаан ырыытыахтаах курдук саныыбыт. Кинилэр оттон улахан оннук ыһыахтарга ыыттыннар. Оттон дьиэҕэ-уокка ийэ алгыһы сатыахтаах. Ол иһин мин дьиэбэр, дьиэм ортотугар тэлгэһэбэр хомултаннаахпын. Уонна маннык ол хомултаммар маннык үөһэ айыылартан көрдөһөбүн. Биһиэхэ оннукка көмөлөс, манныкка көмөлөс диэх курдук кытта. Ол иһин бу маннык хаасканан бүтэребин маннык. Уонна киһи эрдэттэн маннык барытын былааннаан, торумнаан били сэрэйэр, туох туохтаах буолуохтаах көмөлөһөөччүлээх буолуохтаах этэ. Холобура миэхэ бэриэтчик диэним наһаа көмөлөһөр. Эн онно барыма, эн онно бардаххына чэ холобура мин бу бу кинигэни суруйбут суруналыыһы икки төгүл улаханнык соһуппутум. Кини этэр Өктөмҥө киһи бөҕө олорор, Онно дьээн төрдөн кинигэҕин запросто атыылаһыахтара диир. Хапросто төрдөн киһи кэлэр, бары атыылаһан барыахтара диир. Ону мин этэн бэриэтчикпин ыттым. Ол киһим эттэ 28 эрэ киһи кэлэр диэтэ диир. Ону кини аахпыт 27 киһи диэн эттэ. Көрө олорон 27 кире бииринэн сыыстарбыт диэбитэр 28 киһи үс эр киһи булуо диэбитим. эр киһи үһүс киһи киирэн кэлбитэ. Ону ынырык сөхпүтэ хатта. Хайда түүн бөрүөччүк хайда оннук диир. Онтон аны Булгунньахтаахха бардыбыт. Онно тэр ой улахан дэриэбин онно дьа сүүрбэччи киниэтэ дьэ барыахха диир. Эбин этэбин хоох 12 эрэ киһи кэлэр. Тымныы баҕайы илин мына туора наһаа тымныы балаҕаҥҥа көссүһэр эбиппит онно дьоннор ол балаҕаны билэллэр эбит, кэлбэттэр эбит. Онон уонча эрэ кинигэни дьэ барабыт диэн Ону эмиэ 12 диэппин эмиэ аахпыта ровно 12 киһи. Оннук миэнэ маннык туора маннык үөһээ айыыттан туора иэйэхсит бар. То есть ону мин аҕам аҕам курдук саныыбын. Мин аҕам аҕам коммунист этэ олох. Хайда эрэ эрдэттэн барытын билэ сылдьар курдук этэ. Туох буоларын этэ. Ол кини туга араҥаччылыыр быһыылаах. Аҕам туга. Уонна түүлбэр наар аҕам киирэр. Да, холобура, аҕам этэр, кыһыл көмүс сыбаайбалаары гыммыппар, наһаа айдааран эрэҕит. Билиспиэтин ааһан иһэр уонна наһаа айдааран эрэҕит. Наһаа айдаарыман эрэ. Ити айдааны дьол, дьол сөбүлээбэт ээ диир. Инньэ гынан кыһыл көмүс сыбаайбаҕа дьоҥҥо бүтүнтэр биллэрэн бараммын хабан кэбиспитим. Вот аҕам оннук кэлэн сэрэтэр. Так что эһиэхэ барыгытыгар саха дьонноро бүтүнтүөр оннук будук баар буолуон баҕарабын. Это бэриэтчи курдук үөһэ айыылартан туора иэйэхсит баар буолан баҕарабын сэрэттэр, көмөлөһөр, арчылыыр. Онон холобура ийэ бүтүннүүтүн ону бэйэтэ ыҥыран ылар. Ол хомултаҥҥа уот оттон иччилэри бүтүннүүтүн уһугуннаран бэйэтэ үчүгэй тардан ылыахтаах ийэ киһи. Аҕа да киһи буолара үчүгэй. Эптэ. Оннук суох мин хас ыал аайы киирдэҕим аайы блюбизаттарга ыртаам аайы хомултан диэн суох. Олору мин бүгүн мин ити даже кабинетым иннигэр баар. Ити эмиэ улахан маастар оҥорбут киһитэ. Дьиэбэр баар эмиэ улахан маастар оҥорбута. Тимиртэн. Туохха даҕаны буортуйбат тимир. Наһаа үчүгэй батахта. Ол онно ыйга биирдэ даже ыарахан түгэҥҥэ нэдиэлэҕэ биирдэ хайаан даҕаны обращайся гынабын. Онно барыларын ааттыаххын наада. Үрүн аар тойону ааттыаххын наада, аан дойду иччитин аан алахчыны ааттыаххын наада, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорун сир симэхтэрин ааттыахтарын наада, сир түннүктэрин улуу кырдьаҕастары мааны үчүгэй санаалаах эдьиийдэригиннэри бүтүннүүтүн ыҥыра ыҥыраҕын ааттарынан кытта ыҥыран бараҥҥын дьол көрдөһүүгүн ыытаҕын. Оннук ол Афанасий Семенович Федоров оннук үөрэтэр. Хатта кини үөрэҕин бары оннук кинигэни булаҥҥыт үөрэтэн наар оннук үҥүүнү-сүктүүнү оҕолоргутун иҥэрэ сылдьыахтааххыт. Ол ата сахалыы сиэр-туом диэн буолар. Да, оннук киһи туох да куһаҕаҥҥа киирбэт. Миэхэ холобура арыгы иһэрдэ сатыахтара иһиэм суоҕа, ханнары туора уор диэхтэр уоруом суоҕа холобура. Оннук сиэрдээх-туомнаах сылдьыахтааххын. Атта. Татьяна Михайловна сыралаах үлэн быыһыгар бириэмэ булан биир кытары көрсөн кэсэппиккэр махтар. Салгыы да дьону-сэргэ махталынан сиэттэрэн үлэлии-хамсыы сырыт. Ага, махтал.